Mayambu taramna okchabaga loinana Panthoi Manang na ikoknono khurumjari. Ngasi su mahausagum mayamgidamakta yamna nungaiba Phunga Wari ama amuk puduna lakjari. Wari asibu Thabirakpana Athouba Meetei. Adungai matam amada masanupi masak mataw yamna phajabi pokpi kondom kauba nupa amakhak leirami. Kondom do khadrak madrak yamna hai tatpat yamna hai. Aduga magi masak mataw phajabi masanupi bu pamjabadagi koiba lumba laksaba naha pakhang kayadagi kondom na thengdok tana pakhang singdagi maral chathoklami. Nongma kondom do pakhang masa amaga lambida wari kana sari. Aina pokpai cha nupi ni aina luhongu haibani pada made hekta yara adawribani. Tawbatabu isa nupi di ipagi phuri khau cholhalu hana hekta hairakadawribani. Hoi pabung ai phiduba mi amani. Pabung ki phuri khau do khara cholapna luna hapjarage. Khongrau masu turaga pijarage. Phuri khau lo hanjarage. Kondom de pakhang masaduna mana hairibado loksinba ngamdaba aduda sauningbana loira male. Khongrau tu bai bunga adudi nangi nupi dusu phanek safamda thibiyoro. Isa nupi di phanek sahandre aina. Chalo khongrau tu zawro. Pakhang masadu chakri. Asuk yamna pangba pakhang sibu. Pangba maksamande magi se. Aina mangondagi toina thengdokpasida sauri oiramni. Aina isa nupi di suktheng na handrabanina. Nongma pakhang masa manga taruk mafam amada kondom ngairi. Layamba kauba pakhang masa amana. Ngasidi ahando tap takai pizaraga tap takai pithaklagane. Tap takai ngaholaga mayumda thinbiraga masa nupi do yengsi tausa. Khoimuna. Aigi seng ser ama puthokni. Ngasigi chak chanabasi tausa. Amuzauna. Aidi ising puthokni. Layambana ising de puthoktraso pukri sawam lairi. Atopang puthok. Akhoi taruk tarai chak chanabagi cheng sera amakak puthoktoy banangna. Thaimuna. Aidi chafuga yosabiga puthoke he. Thembana. Au. Adudi aina chak thongoge. Singa puthoragi. Layambana phare dudi. Insang do laibak oina thongasi mayam. Moy mayam do tamin yengnei. Aduga layambada amuk yengi. Numit yung pamatong ni kondom do pakhang mayam duga chak chaminarami. Kondom do manaton do susa tawraga makoy di chak ipakpakhay. Layambada yenglaga makhong se noy munarani aduna icharage. Animak se ay hairagi ko. Chaw khura chak su am lairi. Aina yendo kumu khara sangboy na purabani. Makhong do saiba khardi kalani. Kan sanuda. Horel chak chaba loibaga mayang wari shabada phammaga tapna dum chaige. Loyambana thaba tondubo masakti amukta uholuduna khura. Natraga mapal su tok thoktido mabung tare na sangbay orijalo. Adu erde khoisu kabi bo alakaliba. Thaba ton phanaba. Nupa sunupi su matom ta poklaga. Kadai dagi mabung tare no nibunga. Maming su thaba ton kaude ko. Ish kaya da singrab angang namase. Isa nupi maming khangdoke kai su tawri. Amuzauna. Khuragi masak phajabi isa nupi do. Amuktabadi udri haibabo maming di fajana chatle. Ado ikhoi mayam sina de khuragi isa nupi do loina pami. Khura na ikhoi mayam maraktagi karamba nupada isa nupi piningbage ha. Mayam dasu amuzawgi wahangduda nafet dauna phibamgo semnaraga tanari. Loyamba su masam ka do matin thaklaga narumda illi. Masam haudaba themba do matin thaklaga atangba chiragi masam do jingthari. Maya chawba thaimusu khigatlaga leiramba maya do haifet umsili. Kondomna aibu pija pithak phaba ngau hanba phuri khau chol hanba ngambado badu dai san pipi ga dori bani ne. Kondom do mabuk manungda kanna humli. Loyambana kaidore khura hakat jabra ai hotpiroro. Hei thaugat longa pharakhino mukta hakat jabanate. Kadai no ninga sai tinggot ama yepkhibaduba. Isa nupi gi tinggot ni ne. Kadai khangdagi insang lemi sei isa nupi gi tinggot sida hapchilause. Kondom na masa nupi gi ne lauthorakliba khudeng mukjabu tinggot do moy mayam do huptana sensilaga munari. Amuzauna. Itaw ay hapki yani.
ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯇꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯊꯥꯏꯃꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎꯁꯦ ꯏꯁ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯂꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯨꯗꯦꯡꯃꯨꯛ ꯄꯥꯛꯄ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯁꯤꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯩ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ 이베마기 땡고스디 히부말이네 라이 쿠댕부말이네 마수 싹디 파자라 자바자니 라이마 아이디 쿠라기 이사누피기 땡고스 우바다 이사누피도 라푸 타로 사반부 말람데 말레보 헤이 ngang nong leire noi ai khangsiga pulak pu khrai bro ai puk noi hen bangam bodo isanupi phange do kondom de isang do tengkota hapaga chatkhre loyamba sumatom tamayum da halei masak su udaba nupi amabu aikhoi myam tangdana ngawri shibu masak udana seba phajiluba yaba natri is khekat pagi manam sidi loire he woi yaraksidasу isang matong ama chappaga yawramline lambida chike kata dabjala matong si handoklaga saigebo nongma kondom gi lekai da napana hakharaga kondom ga pot khara lane mani kaino isha nupini noina lumbalak libata is pot sidi lummi hei ibo noigi side khuragi sa nupido sat lawna yinglamdaga phat lawna zakragi hei sa sa hui athouba lei mathang sidagi hena lumba pot ama puraklaga ichanupido yengu ngasigidi chaloko naha singdu sakre kondom do pot yom do kolaga manam si phaude nungsire hei magi se isang hawa mali se imungda thong phajana lonsalaga charake kondom da magi tumpham ka do thong lonsin baga ngai hak leraga kondom gi mapa maya yaudabado kondom gi thongjinda koli koli lepaga Hai, kondom. Nangi kasidia. Isang manam nungsiba khara bang bang lai ne hey. Ai bu nangi kada tinggot ama isula u hybro ne ha. Nate. Thong sibu asok kana loli sibu. Hai kondom. Kari makhono ne. Hui ne ising thakpa manwa makhol tari ba sibu. Ih. Sidi chak yaudana isang aga chabagi makhoni dana. Imungda kondom do matomta pakhang masa singdo na pirakpa insang singdo chak amata yaudana chari ash khamen ga aluga hawai gobi ga hangam ga mayal ga torobot ga pulak thongjin ba uti sidi ash hawre bo song gi sina kari sang si uti ni ne sidi khongjung ga lafu ga alu ga yanra ga thong uti ni ne song gi sina kari sa si uti ni ne ye ki si uti ni ne Oigi si utini. Kawang si uti ngakdani ne. Isang mathil ni fumupu uti ngakdani ne. Adok yam usitaba nga. Isang mathil bu uti ngada thonglaga pirakpa. Angang na ngasi khangani. Masigi uti sidi khongpak sina langkhalagi he kawbu. Kondom gi mapa hanu baduna. Hai, kondom. Kaw khinu ne nangba. Aidi chak chadaba humni marini phajilak le ibo. Nang na chaba loiraga. Maningi yana khada thamlamba konda pak hauba isang singdo leklaga chabudo hawine kanade thongnaw maparom da okna ba ngairaga leirubana pharani sidi mana langthorpa insang do kondom da thong hangdorakpaga baje insang do leitre loina chathokre nang hojik da kaukthokini hairamba dai ne ha kadai tengo do piro chak akaba khara hapjilaga kotlaga sairuge Ado nabuk phattaba insang mathil ni phubu natom da chaba kondom gi mapa da sumangda nuksa yairaga naheraga phamiba tampakligi manakta ik tawduna changkhre hanubado tampakligi manakta phambaga tengko ta phauba insang machi ama phauba pakhaudrabra ha hanuba kadai dagino hanubi maraina loina lekthokraba male phengdrasu pi ki ba yarani hairaga angang dugi khawju da kon singdo loina hapchinkhre ha hare phare adudi ngasi dagi isu nu pegi mingda ai khoi su chak thongna ba pakhang khara yumda thamba mathau tari adudi matam khara haukhre adubu kondom di mayumda ningthi ningai na leiramde
Masanupi lumba lakpa pakhang masal khara saunahan khara phunahan. Masanupi phajabagi mingda pot kharani khara cha tawraga onthokna nungaiba punsi marel amada lelami. Nongma kondomdo khulgi yuthakpham amada marup mapang kharaga yuthakli. Kondomgi mamanaba munal kauba amana. Itaube nachanupi ichanupa thajaba kaido tawnarsira amuk ha. Aidi madu pamde. Isanupigi maral yamna chakhini aidi. Pukkasai iroi muk noihen kida wali. Isana sa thajaba kaidadi maral tonaba masalgi wani. Maral tonaba haidi kari noida. Maral tonaba haidi aigi iral itauda tolaga singba ngamdrakan. Isana sa pinaraga maral adonba kokthoknabagi wari dubuni. Sengoi kauba amana matomta. Kawin aisyo. Kondomgi mama hanubida. Aigi nupigi mamagi madom jagi. Sana karaton ki haibani. Madu hauzik itu tharaga thauzil hanba yare. Karigumba piba ngamloi hairagana. Nasu nupido isada thaso haina git namlage. Thabak haurage. Idaksa. Aidi thakmandana koksi ngauri. Aduna yumda halaga. Ituga wa khara tanarukige. Kari no idawbe. Yu ngauraga natuwa kariwa tanaruge hari no ha. Kari no idaw. Ita ina khak tanaga da buwa. Noi da haidok lamu hari bro. Ai ituga ron buwa tanaba chale. Noi thahu khoko. Kondom da matomta. Kari aron buwa haidok luraba jano aina. Mana magi nupiga aron buwa tanani hari basibo. Ai aron buwa haidok pa yadre. Itaw muna. Isana sapina bagi wari toksi. Aigi aron buwa amanoida haidokre. Ai chale. Kondom da lekhatlaga. Aigi lai khudeng mamba tingoto. Somda yepkiba natrane. Muna da kondom da mabukta mari badu yenglaga. Magi si. Magi lai khudeng mamba tingoto. So itana buthorok patare. Bukham sidana insang matum ahum maridagi hena yautre. Aingondagi sen yek piraga. Insang leru soidana harakadaba mari. Kondom di magi tingoto mari ngai munal di chenkre. Kondom da magi lai khuding manba tingoto furit manungdagi phatlauna setlaga. Munal. Munal di kadai chakre. Hai mema. Ibema yuyonbi mema. Kondom da yuyonbi memagi insang thokum jakhumda setlauna amuk yengbaga. Mema do insang otlaga kondom da yenglaga. Tada aigidi isanapa yaudeko. Tadagi lai khudeng do hapchan bikro. Ibema mema. Aigi dingo si logthoradi. Kainomadi haptaba yaroidori. Nang lawa isangdo. Khara amukta haptharakera. Tada aigi isanapa poksadi haikribado kaurabro. Ye kana khangni. Ibema nagi khudeng mamba dingo sida insang hek hapthabaga nachanupa ama poklabadi ha. Ho tada iwa leitre. Iwa su yu thakpada sikre. Isa amakak mirolambadusu. Ai su yu thakmanbade angang kaikre. Adudi ai tingo se hapchaleko. Adu nangi insangdo khupakta matum amata hapo. Hidak wachit ama leise amukta langsinge. Iyare tada. Moro adekpaga tilhauga leiduna adum khatnabiro. Ai thonglona batauge. Korino. Me masina sok thinang nganglaklasi fo. Aina maise kita phawi kaidri basina. Chabada chopa tabak suningda yurai chenbai khoise ikai badi lai khangdaba janiko. Hoida ikai ba khangdaba sinani. Aina ngasi iroi mana noiba ngamjari base. Amuk tanga hairaga yengkhige. Kondom da wangangi hek tawbaga memagi sakhumgi thongdo tapna thingjingki. Ihe insang lamba yaba makhul machabat tasu phatlamudana mema. Kondom gi yumdani masak matau phajabata maming leirabi kondom gi machanupi thoibi sanado in kana pankhali aduga makhutta in macha ama pairaga khungi pukri romda mong hadana lakli thoibi sanado in do puna aikhoi baji do udeda ngasidi yung ngauraga leikradi phanida mai haktaktani aina ma pathokpa ngamdri base nungsa sisu onthokna sakre ha yaunabudi chatlage is mi khuyam sidi kaino khongi mi mayam sina
nga phafam pukhri dom silaga pangnok tanok libasina khara thuna changaga yemgi thabi sana do indu mayumdagi pansilaga puraklabanina nungsit silakpada amuk sukanna yali aduga somdana kari tawramge haibada kondom dudi pukhri mayaiduda nga phaba singi kumhai tawleramle ising mayaiduda longda amuk taw amuk irup hangoi sarga amuk iroi kondom gi maongduda tilliba mayamdudi sida nokli ho tada nakoka nakhonga do uhandabi nabuk kaktang uhalaga longda ongda tawro ibe mau segi maong sinatro ha si yarabo se tu iroi mamba pukse yarabo mayam do wawa noklingai kondom do irukhibadagi mayam da amumi paini nupa in hunba miyoi khara sumi paini ida ta kondom do isingdagi phagulaktreni laina ga lokhraba jalane hoine hana koireni lukrido asiana thoga isingse loina musina batare iko boksi bayane tada iko bokthi da bayane asom na kanda in singbinupi amakana lari ho aigi inda nga asoba malae hangil se tek patare ising da leiba nupa sing mateng amuta pangbiyo nupa mayam do in singbinupi dogi in somba manak tamna sangsinne nupa amana ki heida a kondom amu oiramdana ba siraso lokhatabadi yaridana lao lokhulurase nga phaba yengnaramba mi oi amana nga phaba su mana huduklamnaga kondom se amu sirade yam nungai tine kariya nga phaba se kondom na hudokpani haiba madi khulsegi thawai amata supuba yaudana mana nga phase hairaga mayam sina karam haina nga phaba yaruriba imabo kondom na sima tawsi hairakpada khulgi na singna talle harakadaba nati maramdi kondom gi matik mayai se kankraba khulgi na singsidi kondom gi masanu pilumbada kondom gi lukhak phawba sengjarage leba minido ngasido kondom na pukhri sida jom launa hek chongthabaga naha singsu jomja songthanaki adaidi lambi de chatlamba singsu nga phaba hawrabai khandana in longu puthanare o adumba malaibra moi gi su ibungo ado hawjidi kondom su sire pakhang singsegi khanbada onthokna nungai khijeda imhai pema nga lakhiba nupi sigi inse nga achauba ma yawra maline hangen si tekhrine somda insonbi dudi nga achauba amala e haiduna phan chongli aduga indudana kondom do mabukda huitri mukanglaga yarukli mayam do kondom do ubada mi painarami insingbi do indo khangtha thadai ibungo inda kondom lakre noi sing semu ba yarani kondom gi phamung siraga kujaluba yarani ado singdi khara changlani maramdi masase isingda lupubagi mayam do kondom gi hakjang do mathakte hek thangalakpaga thaibi sanadu jangli mayam kita handokpiyo kana ke do bayarage kita janglake mayam marak du da itha thajadaba loyam basu yawramli aduga loyam bana kondom gi mabukto kana meli kana no sidi ish leisabi sigi masuk sidi khuphaja sidi isan bukana bazi kaina bazi na tawrabli se bazi hagolo ain habla ye bazi nangi to khadraga mali bazi in singbinupi amana is kondom gi masanupi haisidi leisabi masasi oire masak khuphaja sidi masak se ubada mapa sibagi kapsinnage tawbaga se loi he kawi he hois masak khuphaja sidi ribini harise sidi kondom gi makhong si kolaga o khonga hekta kapsilurage adaga masanupi si kolaga amu kapsinba yabrenge ho bazi kondom ho akhoi bazi mayam do pakhang du dangak na mu yengnari ngai tanja du da kondom na tapna ibema nakandagi longup to amuk to pirakera naha masa si lamuga amuk takange mayam do walaun amunoi khadra oiramne sa khangkhrabani narai duna huido na dek tharaga leiba du asibu yamna manbagi wani kanano ngasai aigi khong pairaga yungna nikthakibada angang amana tu pupu
Manane, nanakta, pupugi mabuksu ya metkibane. Aina adumaina tawnu, mi pupugi mabukta yauriba isingdo, mi amayumda punaba thakchilini habada, mana yadriba. Mana pupugi makhong ani pairaga, nangdo, tunggoldagi nga nikthabadawna nikthaiba. Angangduna harido loyambadani, loyambado angangduda kin uli. Kondomna. Ibo nagsu, mini yumda punaba ising khara thaksababu, loy hek haidokpi. Ngasidi isa nupise, pakang maya mamangda uli. Nga faba loy baga isa nupigi mingda, nga tab takay lahobo yaran. Bazi, yuga isang kasana de haiba, nang hana kangdabra. Hay, nang nakangba tabang na de, ay natakwain kay kumay sanay ni. Yang, nga sa ima kay mi yam dabado. Hausik de ay siwadagi mi kayam de yame. Ibungo, ay ba kong pairaga, niktaki ba ibungo? Yari, ising da kumtaro, nga paba haurasi mo. Mina na tawaido, kanbiraga adumayna so haibiriba. Ibeba, mana nga say bukta nambada, kaya am na dinok kre. Kaang ba kaya di wakre. Yari bazi, nang nalagay kumhayo hele. Nga paba siso, nang nahawdok pa ni hainay se, chumiba na tro. Ay nahawdo di ay nahawdo hay taba ni kayo. Horal di nga thongba, loy na pizza di na tro ina. Kanadi, intaro lang. Ado ibo, kong pairaga, sanabundagi ising nikthabagum, niktaramba na hase, masak pasay ko. Mawa mo tapi ko. Masa sukali. Ay ibo yenaw tanggat pagum, tanggat imana. Yari bazi, yum dahalasi. Ay di yum dahalani. Mi mayam se, ay ngon daloy ni yengi. Ibema, nang chalam. Nangi ingi hanggen ga pauragado, uzakro. Indu piram. Thabi sanado satkre, kondom do lehauri. Adabu na midang wairam oirak pa na thabi sanado, mayum tana chatpa amuk kiri. Thabi sanado matom ta salambadagi. Da uri ba hamung se, yam tina tam nay haibani. Hawdong ama thawlaga, sekpi olaga paiki hainabani. Kanana ingonda ilay do? Ay gitong da kanano inaray do bo? Kanam ta inarakte. Ay gitong da yang bangamdre. Akoy bukla, akoy pur amala di padaw bani. Ay koy ebok dilak taba na pay. Mani henaki. Ay di maki fibam do yam ki. Thabi sanado lepam badagi. Karino, nungsit asaba silise. Swaida, chakthongbi sanabi but lay zala. Kay di chakthongbi but noda. Amung ta phawba tajiba but maming ni. Thabi sanado makhong amuk thangaga. Kay gamba ina sum chatlinge. Asomgi mi linadaba. Hainong mayam hobo inkor sidagi. Hainong sabi but thawla adi. Ay di mafam sida adam sidu ni go. Hainong sabi buti yam sati haibani. Kayno. Hausi ay gitungda samaga zakrido. Hainong sabi but oira zalo. Thabi sanado kanglep amuk hek lepaga. Thabi sanagi tungdagi yam na kiba konjal amada. Ibe mo. Nga kuyam se. Thabi sanado kakbre kang nalawi. Hoy ma! Hoy! Nama na dine. Nama pala kano. Mawa tarani pal sukre haibani mayung pan. Yare, bazi na wakhan tana laybiram ladi imado adu hangna mawa yam lamloy. Namagi wari toksi. Nga se yam drase. Sier oladi sier kun hena dilumani. Asuk yamba nga sidi bazi na tom tana phaba oiram loy ne. Kori no ibema. Ay na phada di nga se ay ko iba yagadro haise. Bazi na kamayna nga phan bahawi. Kamay na nga si panga ino ay loy na kang bazani. Adadi nga si kanada pitok lamsiga haibema. Tu, adagi nangonda ising nigtaba nipa ama. Ay ngonda yung galeri sida pitok lam. Nang na haisi. Adagi ay kawang sawa. Pazaba manaba na ha sida. Loy na pitok lam mo sinini ha. Pari kayo no dia. Kawaraga pitok lam ke. Ay ka pazaba manaba ibungo. Somda, loyamba do kondom da yeng laga. Engondaro, ahal sina kauri base. As, daw di aiso. Masa na pisigi mit kuyang side. Mapa na mapal tuwan riba side maram amadilera mani. Ay, kumda bisa lagi. Ay sali ko mayam. Somda thabi sanado sauning mana loire. Nga sangse, kadak taraga, pakang singdagi lawri oiram nine. Nga ang krede manang siya. Apa launa bini shide. Aduga pukri sida thadariba nga siso naha sina thadabani.
Mana nangi phabirini. Hek haijinbu. Bazi, nang nangak samdo soy de lai khairaga thamlamura ha. He pakhang, nang sakhino. Sida thuna law. Nangi nga se pujako. As. Sokno zubi nupi oirjani basi nupi se. Maruk mapang singi mamang da sopa budi. Machi marumda nupi si kuba amcharubuna fani. Layambado mapa masagi manakta sangli. Ibungo, nga si yamna lume. Aduna nangi nga se loina pukro. Bazili ama piram laga loina pukro. Nga do aina thadaba budi aina thadaba niba. Ado aina mapi amakak turel isitpada pharaga thadakibani. Adudai nga se chara sandorak laga masing sum yam khatkibani da. Ado nga si yamale bazina supuba ngamoy aina su ngamoy yam lapi. Pakhang lesa ani do sinaraga marai tawnaringay kondom do manakongdagi I tap tap tari aduga kondom do laimai da tuthaki kondom da wakhal tarakpada kondom do loyamba na thanglaga kanna chelami thabi sanasu loyamba gi mang thana cheli kondom da loyamba da tapna hayapang nakong da I tari do nga gi ini ne aina nga ama khuzina siktatlaga nga gi do nakong da hijiraga I da halini ne Loyamba do kondom da yam nokning na yeng na cheli. Nga di purak pa na traha. Loyamba do chen balepaga. Karan yam tay da hanak. Ichal, noy ba se wakalak lamali. Yum si yor male. Ay halage ko. Kura, ay halage. Kura gi nga so ay na purak labani. Pare, ay sale ko kura. Ichal. Loyamba do tay bisa na da haifet nok silami. Baze, asipa kang se mabuk yam na pabra. Mabuk pabay na tro. Nga ga iga thangaga yung pabatilam ni siya. Oh, ay bunga sidagi kadrak tawraga chaba thakpa. Tengdok pagi matam loira bajala. Mabuk paba. Masak phajaba na ha sisu thadoba pamui. Kadrak tawraga yung ama pabadi shahaw ningba ni siya. Namidang da loyamba do nga semna thaybi sanagi wakhanda ngawringay. Loyambagi mama tatholpina. Ibunga Nangi nga kusem do kudombi kudanga yaukini ko kari wakhan bu khalibano ni magi sibo noktana ka su tawri ni mase aina ngangba ka se amata tada bazala nga sidi laphu soibugum soredana hai ibungo loyam badu ngasai thaibi sanaga wari sanaki bado kananing singli loyam badu nga matum ama sengkup sani yalaga mana ngasai haibado aina simaina khublam dawani kaigumba mana minga hanglaplam laba aigi ming laiton jam loyamba yekna ango laifamna awangkul fajabale kai simaina khumlam dawani magi maming do laisham thabi sana haibako yekna khuman yekade thokna diko hoi yek thokna di bani ado angonga khuman gasi khamba thabi gi wari da yekna bani angomna nongbal aduga khamana khuman phare gaino lokhaina batabani gaino loyamba so mamana loyamba gi makokta tingotna kongkong langna thari loyamba da mamada na fe tawna haife yenglaga ima chak loirabo kaina nanga si nga makoksina thomaktana korino ima nga semba lorisidi kariya nangi do nga semira thoibi sana na nga do da thangna yanbada nga do di yen masinjak male nangi nga ku sem do di yen dara oktara ama dok hek langsin kiba som da thaibi sana su nga thongna singdo haife insilaga ai lekai koi ba hongninge nupa phajaba urupade ai irangam tongninge ai nga sai gi nupa doga koinaninge ai nupa koininge kondom so phunga da nga ama ngareng sai da kanna lauri mun khide da nga si so hidak se kujin mamai mukta sat lom langsilaga mangol da famaga wati kita ngang luge mi tumna kiban han batari ni ibema korina mana lebak se chegap sina goro kholisina ibema chak sa pham leire ni nangbo ngang si ta di ne mase ibema isa sidi aiga sak phajabu madaba saban chung phiral phajabu manaba
ꯅꯍꯥꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯣꯠꯆꯕꯕꯨ ꯈꯣꯠꯆꯁꯅꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯩꯖꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯒꯨꯝ ꯃꯤꯒ ꯀꯧꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯐꯪꯍꯧꯗꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯁꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯀꯨ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯅꯔꯤ ꯑꯃꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯏꯇꯥꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯁꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯀꯨꯆꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯁꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯉꯍꯥꯟꯁꯨ ꯇꯥ ꯊꯩꯃꯨꯗꯣ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯤꯖꯗꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯎꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯛꯇꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯇꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯁꯥꯡꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯛꯁꯦ ꯁꯥꯐꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯊꯩꯃꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯀꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯇꯣꯟ ꯈꯨꯆꯥꯎ ꯈꯨꯇꯨꯝꯗꯨꯒ ꯈꯗꯥꯡ ꯈꯨꯇꯨꯝꯗꯨꯒ ꯅꯃꯤꯠ ꯈꯨꯂꯥꯎꯗꯨꯒ ꯅꯁꯝ ꯈꯨꯈꯣꯏꯗꯨꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯌꯦ ꯏꯇꯥ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟꯗꯣ ꯀꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯎ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯣ ꯁꯔꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯕꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯏꯁꯥ ꯊꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯩꯁꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯒꯨꯝ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯃꯔꯦꯞ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯁꯔꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯁꯥꯡꯕꯤ ꯃꯥꯟꯖꯒꯦ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯒꯦꯔꯥ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯟꯖꯔꯒꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯅꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯊꯥꯅꯩꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯤꯕ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯤꯁꯦ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯃꯔꯦꯞ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯪꯈꯤꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯣ ꯁꯠ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯒ ꯐꯅꯦꯛꯇꯨ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯁꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯛꯇꯔꯣ ꯊꯦꯕꯒ ꯊꯦꯡꯒꯨꯒ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣ ꯅꯪ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯎ ꯌꯥꯟꯒꯦꯅ ꯐꯦꯡꯉ ꯊꯝꯕ ꯊꯥꯡꯖꯧꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯃꯊꯧ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯎꯔ ꯍꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯔꯁꯤꯅꯗꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥ ꯅꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯎ ꯑꯀꯪꯕ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯌꯥ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯤ ꯎꯔꯨ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯣꯜ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯎꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨ ꯊꯛꯐꯝꯗ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯖꯥꯎ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯤꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯣꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯣꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯏꯇꯥꯎꯁꯥ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥꯝꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒ ꯁꯛꯈꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒ ꯁꯛꯈꯪꯅꯍꯧꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯁꯤꯔꯣ ꯑꯦ ꯆꯤꯡ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯤꯡꯗꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯩ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯆꯥꯛꯂꯒ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯧꯗꯣ ꯉꯥ ꯐꯥꯁꯤꯔꯣ ꯑꯁ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕꯩꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯨꯝꯃꯛ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯀꯤꯗꯤ ꯀꯤꯍꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯌꯥꯝꯕ ꯂꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯌꯥꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯅꯔꯤ ꯂꯣꯏꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯔꯦ ꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯍꯦ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯏꯔꯣꯏꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯃꯨꯛ ꯊꯥꯍꯜꯂꯒꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯁꯟ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯎꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯊꯥꯗꯠꯄ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯎꯅꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯈꯤꯒꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯎꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯥꯄꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯠꯅꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯌꯥꯝꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯦ
ngasi ay sautana isingda tok chongtharaga iraknaba saduni madu yade atoba pakhangna hana uraga min hana ikan khrabadi khudong saba mangni magi as kaigi kai banoda apa manusi bagi manak changbabu ando kamlakti ni he sidi ikai basum khangjilaktreda nuksi be helmandana hoida dong hekta manak changsilaki moi ani do dong hekta changsinaki amuja hagi kangbu su thabisnagi hanubi do hatba chatkre kondom su yu thakfam da pham thakre loyambaga thabisanaga su pukri mapanda nungsi nungongi wari chikthanakre amuja ga thaimuga khoimuga moi ahum do kondom gi yungi maningda khoimuna moi hanubi do sungno lohan baya de ko noi hanubi do na nokpagi saktam do ubadane hui haudong phani yamna di sikrabani hanubi do na sanbi amasu sangom sumna sanbi do da hanubi do na noksilubadagi sanbi do sune khangaga sikrabani amujawna adu oiragana sawhalaga loire kainoi do sawon basu yade hanubi do na sawba amasung nokpagi saktam animak chamani toigum sung hanubi do na kapagi saktam ubada nokpok lekai gi idom jatom bido khangaga leki damna haine aduna kapsu kaphan bayade thaimuna adudi hanubi gi maithong do karamba phibam da lehensi gi da adudi taw khangdebo adubu nokhanba kafanba sahanbadi yadre dasa haibadani fare hanubi do halurasi maning thongse namkhairase adudi tabak leima kari ino hanuba ngai khone mapal da mi khara murum sonaba makhol taine nang amuk ta thoga khangalugera ha kari mi haiba maning thonglom da oidoira kadai aigi jaisudu na hanuba se sida laire nangi jaisudu ado nang aingonda di yenglakanu ko ai nang yamna ki hanubi da saram na hanuba da yengi onthong na ki da sakpham side maning da moi ahum do thong hek hangdokpaga hanubi tampak leima do thongjen meya da lepaga leirami moi ahum do hanubi do ubada kanna khanglaw lawramlaga longna haithanakri somda kondom su yu thakpham do da yu ngaunaraga pakhang masa mayamna masanupigi manak tapudaba yaroi haiduna hawdong no si tanabagumna tanarakli kondom su khalai khangdana law dono koi chen treli loyambaga thabi sanagadi ahan banung sinaba namitta mayum panbagi wari yaukre sumaina namit kudingi wana ngairaga unadoi sarukpadi ekhoi yumda namit kudingi unarosidana hoi ibung na haibado ai suyai se khuse pairo aduga noyumda adum chingbiro aibu hoi chalase adudi ado chenbanina ekhoi da hana changbadi nungairui kauna yen manba imanaba amalai moida chensilasi moigi kauna yen me amamsa leibani ama hatoga pokpi thana chathoksinga sidi ngamjaragade noibaji gi lai khuding manba tingkol ama leidai aduda hapinaba isang khara supukisi hoi ado adugi tingkoto aini iruzabada hamnaba thamkhri karige nangi tingone adudi hoi adudi tingkot nati lai khudengni loyambaga thaibi sanaga do walawna puna nokmine loyambaga thaibi sanaga do chengkhre kondom so pakhang masa singna tanabadagi kha wang khangdagi law dana holisu cheli amujawa thaimuga khoimuga su wakhal hek tarakpaga kanna lawraga cheli asumna moi mayam do ngasigi na mesida maning tamna chena una lagai khongi nungai raba kumhai amo henduna nokna wari asi matang aswai da loisanjari pumna makpo amuka hana khurumjari